Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha apha ke ngoPule Motti. uPule Motti umfana omdala ke kuthiwa ke ikamva lakhe lisenkenenkene licaci pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Abamele yena kuPule Motti bathi bebezama into yokubana ke bazama ukudibana nemanagement eKaizer Chiefs malunga nefuture ke kaPule Motti. Impendulo abathe bayithola kwathiwa no, ikamva likaPule Motti lizawucaca emveni kwale season kwiKaizer Chiefs. So ngoba bebeyiyeka iplayer ifocus kwezi matches zokugqibela zeKaizer Chiefs, ngoba into ebalulekileyo ngento yokubana ke iKaizer Chiefs iphumelele ezi matches shiyekileyo. Bathe emveni koko kulapho ke bazobona khona into yokubana ke ikamva likaPule Motti libheka kweliphi icala. Into ethetha ukuthi ke bathi ke into kaPule Motti baza kuyixoxa ekupheleni kwale season beyiKaizer Chiefs. Okwangoku umfana omdala makafocuse kwezi match iKaizer Chiefs zazidlala ukwenza into yokubana iKaizer Chiefs ke ihlale zinze phaa kulaa position 3, okanye iKaizer Chiefs ungenzeka into yokubana ke izibone isuka kulaa position 3 akho mntu waziyo. Kodwa kubalulekileyo imanagement eKaizer Chiefs ithi ke ifuture kaPule Motti iyawucaca emveni koba kuphele le season. Now khumbula into yokubana ke uPule Motti ngomnye wabadlali abaphelelwe zii-contracts phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ayingeyedwa ke, ukuquka uBruce Vuma, ukuquka phaa Odilon Solomons, ukuquka phaa Augustin Sirino, oKhanyisa Mayo. Abanintsi abadlali ke ikamva labo phaa kwiqela leKaizer Chiefs elisankenenkene lingakacaci into yokubana ke liyibheka kweliphi icala. Mhlawumbi ke ukuphele emveni uba kuphele ezi match kulapho kawucaca khona into yokubana ke oPule Motti future yabo neKaizer Chiefs ke ime kanjani. Asazi ke malunga noPule Motti baphulaphula. Ndifuna ndive kunto yokubana nina nimbona njani uPule Motti. Mhlawumbi nithi iKaizer Chiefs mayike iphinde igcine, iphinde iqhubeleke ihlasele ngaye, okanye nina nithi noko uPule Motti noko makaqhuba mayimkhulu leKaizer Chiefs ayotraya inhlanhla kwezinye itim. Thina ngendlela ke esimjonge ngayo uPule Motti sizamjonga macala mabini baphulaphule. Sizamjonga phantsi kwesandla sikaNazarethin Nabi edlala noDuba, bahamba bofika kwifinal yeNedbank Cup. iKaizer Chiefs ayiphakamisa lo cup leyo. uNabi wayekholelwa kakhulu kuDuba noPule Motti. Kwenzekile kuhamba kukaNabi izinto ezi zathanda ukutshintsha, yehla neperformance kaMotti ayabiyo leya bekade eyiveza ngelaa xesha bokho uNazarethin Nabi. Esingazi noba indlela ke akhowutshwa ngayo kutsha, ngoba kangaphinde afake laa mfutho ebenawo phaa kuNazarethin Nabi. Phantsi kwezo ntetha sezizivezile thina sifuna ukuthi mhlawumbi iKaizer Chiefs mayike iphinde imnikeze ithuba lokugcina. Mhlawumbi xa kufika omnye umqeqeshi omtsha uPule Motti uzawuvuseleleka aphinde abe ngulaa Pule Motti waziwayo. Enye into baphulaphula abaqeqeshi aba bayazibhidisa itim. Okokugqibela ke asizuyibalekela into ethi iKaizer Chiefs mele yenze sure into yokubana ngoku ikhangela umqeqeshi ezawuvula ngaye isizini ezayo, ingalenzi iphutha lokubana iqhubeleke naba baqeqeshi bakhoyo ngoku, ngoba ibona into yokubana bazinze kakuhle phaa kunumber 3. Okubalulekileyo itim engangeKaizer Chiefs ayidlaleli number 3, idlalela ukuthatha iligi, idlalela ukufaka icup ekhaya, idlalela ukubheka eAfrika. Yiyona nto mele yenziwe yitim enkulu ke engangeKaizer Chiefs. Xa uzothi umqeqeshi ke uyamsizela okanye uyamnikezela enye ithuba ngoba ethe wahlala kunumber 3, noko ndicinga uba iKaizer Chiefs, management eKaizer Chiefs ngomele iqale ilaqase ifune ngokumqeqeshi ozothi aqhubeleke kwisizini ezayo. Mhlawumbi nezinye players ke zawunikezwa amathuba zawutsho zivuseleleke. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitsho into yokubana niyiva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.